Turabaramukije bako badukurikirana mwese, Onisivi Mix muko muraganira. Aha mubona ni mu ntara ya Ngozi, aho koperative Mbegera Bunini yarimiye imyumbati. Ku muco twari tumaze iminsi yuko turababwira ni umurimo w'akarorero, aho bariko baragerageza kwereka abanyagihugu, abenegihugu, umwe wese uko ushobora kubyaza umusaruro itongo ryawe mu mwanya muto kandi ukaronka umwimbu ushimishije. Murabizi ko mu Burundi twari dusanzwe dufise imigenzo canke se uko twari dusanzwe tubikora, abantu babiri canke batatu bafata indwi yose bariko bararima, bakagira ikivi, hama bagatera imyumbati, hagera gusarura bagasarura ibiro 10, 20, 30. Kugira uronke ibiro 100 bisaba ko uba wakoze bigashimwa. Ariko kuri iyi ncuro uyu murima muko murabona ngaha n'umurima w'akarorero wa koperative, ni ya myumbati igiriwe greffage. Ndakunda kubabwira benshi ugasanga ntibabitahura, kumbure ntibabyumva kubera ko batarabibona, mugabo je mbarashize kuri tele kugira ngo ndabereke bimwe bimwe mu biko birakorerwa ngaha. Rero imyumbati igiti kimwe kirashobora kuva ku ibiro 100, n'ibiburi buraho byansanga ari ibiro 40, 50, bivanye n'uko umuntu atabikurikiranye nuko vyategerezwa kuba. Mugabo nk'iyi myumbati mubona iteye ngaha, kubera ko iriko irakurikiranwa n'abagoronome, igakurikiranwa, igacungwa neza, ikaduga bariko barayikurikirana, nzobereka bariko barayisarura. Nibaza ko nzoba nibiri ngaha, kandi bamaze kuba ndamaze kubereka inshuro nyinshi, hari kenshi maze kuja kubatembereza aho bariko barasarura iyi myumbati, bakabereka. Maze kubona ko henshi yagiye araca, bose bagenda barasha bavuga ati ibi bintu ni imboneka rimwe n'irya ko turabibona hamwe. Uyu mugambi wogwizwa ugakorwa igihugu cose, byoba ari bitangaza cane, byoba ari ibintu bidasanzwe, hamwe ushobora gusanga buri muryango warimye ibikoti 10 canke 20 byonyene, usanga bariko barasarura itoni y'imyumbati. Rero kubwanje niko ndashaka kubakangurira, umuntu wese aho uri, tegura akanya, nimba nawe ufise kutemera nka Toma, uze wishikire aho ariko harakorerwa bino bikorwa. Benshi bakunda kuja mu Kabuye, mugabo kandi hanya turi mu Rukeco mu ntara ya Ngozi, ni umurima munini cyane w'akarorero nkuko nari ndiko ndabibereka, kugira ngo amakenga ahere, hama ubutumwa namwe mubushikanira abandi, kandi ibikorwa mubikore mwese muri benshi. Impamvu je ndabakangurira kubikora bino bintu n'igihe ni ukubera ko iyo turiko turakora ibikorwa nk'ibinya by'iterambere bigeze kure, wisanga hariho abantu menga bumva umenga twarabasize mu iterambere canke hariho aho twageze ko bataragera. Ariko kandi ni ukugira ngo mwijukire mwese kurima kino giterwa, kubera ko nta kibazo c'isoko dufise kugera ubu. Hagire haze amahinguriro atandukanye mu gihugu avuye hanze, ay'abarundi, kugira ngo abantu bose baba barimye ino myumbati ntibabure isoko. Kandi mwumvise yuko ishobora kuvamwo ibintu bitandukanye, hari aho bashobora iyi fu mubona irashobora kuvamo, wanashaka ihinguye ku buhinga bwa none. Mugabo kandi burya umwumbati harya uba wanikiye hariho ikintu gipfa, harya ry'amazi mwumbati uba ufise, ababikora ku buhinga bwa none aravamwo inzoga, aravamwo ibindi bintu by'agaciro, gaze, ibintu byinshi. Kumbure umwumbati ufise amadérivé menshi, ifise ibintu byinshi bakuramo. Mugo twe gusa tuzi ko umwumbati tuwurya isombe, tukawurya n'ubugari, canke tukawuhekenya ari mubisi, hari ibindi byinshi bivamo. Rero ndabateye intege kubifuza kurima, inimero nakunda kubibabwira, ndakunda kuzibashirira ngaha kugira ngo nuwuzi kumenga je ntiyombona ngo ndamujane, ahubwo yibarize. Urashobora no kuvuga bakoresha muri groupe ya WhatsApp kugira ngo ibino bikorwa uze urabikurikiranira hagufi, hama nimba ino saison igucitse muga bikurikira ntigucike. Rero twashaka kubasaba bishime kwizera kandi bikorwa mushime inguvu, nimba no musi bidakunze mugabo mwakuze bize bikunde, nawe urime kuri no mwumva, tugira ngo ubukene tubusezerere. Turabashimira ko mwashoboye kudukurikirana, mukaba muguma mubana natwe, nubwo rimwe na rimwe hari igihe muraba ntimuvuge. Tubasaba kugira commentaire, mukagira subscribe, mugatora link mukayiha abandi, mukagira partage, kubera ko ibyo twese tuba twakoze, ibyo mutakunze ntimuvyigumizemo, mushira muri commentaire, niho natwe tumenya aho duhera ejo tubongerera ubumenyi. Reka dushime ko mwafashe kano kanya mudukurikira, mwumva ivyo tuvuga, muraba ivyo dukora. Ntabwo tuvuga ngo urabyo tuvuga ntimurabyo ibyo dukora, oya, raba nibyo dukora, kubera ko twese twe turanarima. Tubashimire ku kanya mwaduhaye, murakoze, merci.